Hello, good morning. Appíng dabdu pai, silo rokom tasipé, porapong monam ajjoko tonkantu nam aru. So, Dobur sok légapé, nan bulu porapong moldu. So, édém silo ajjoko video so tonkanye. So, appíng ajjoko video so kanggiroka. So, okay, so, appíng porapong tídupé, odokké, édé porapong dém, kapé moraké silo ajjoko tonkan duna silok sé video so moto, odokké, bal kapa dupé, Amrong kokki ampé romna dung. Odokké supak sok pasut dosam kapé kapé morakji, bulum ngo ajjoko tatke. So, appíng kal dutoka? Sé yakané apo sémna. Ngolu supak sé romna dung, Dobur puja karone. Odokké sok lédílo, apinom mopénammé. Apin dém moge tola. Dola do yarsar ge tola, sé yakané sém, sé romnam sémna, apin dé yonnu suda. Yonnu sugela kangkanopé. Yammír ge tola. Okoi opoban pillu sugela kangkanopé kilu lo dumna mara. Okay. Édém bém, írdopé kedin dopé matang sém? Sémbém írdopé ngolu 20-21 din do mapé ngolu aiyo bírkísul dura odokké édém bém. Tasuk do yarge tola hém ngolu tonna tíra. Tonna tíra bone. So, okay. So, odokké appíng ginduba ngolukké Dobur puja aru Bojodingo kamabong. So, sé okoi sém okolagang modun Dobur sokké pane ne? Sémbém Dobur sokké modu, koto ngolukké jet budbar do Doburém dodo. Odok légang sém moldun na? Corona sok légang. Kuidam. Ila maso. Omoi do ila dan mulo. Ila dan do pa do pa. So odokké appíng ginduba supak kapin poristiti solil duji. So, et poristiti do, ngoluk Dobur puja sém pati pamna baru, kapé hon. Jodi police bulu ba bottan tani ke permission ko mulu Dobur puja pati pamna mulu. Ambi lok, odok légang na supak sé, porapong okoi sém mono sudu. So, édém silo ngo ajjoko tonkan du. Tebo tingam le potu, odok tale do usingam tegap tu, ako odok tale do amrongam le tu, odok tale do ampo dém yaruk tu. Sé kampo kanam sokkon sé bí amrong na? Ampo. Sé ampo odokké, sé bulu? Amrong. Amrong. So, sémupé porapong mogela, tíra appíng tíngkuru, appíng tíruba porapong. So, dé porapong dém sémupé mogela, bulu, okolo polting no ba kiling no bulu duna mogela dém bém prai 15-21 din ko mogela odok pisot do laling gikula tídakko. So, dego abai. So, lockdown sé dole khuliyega kuboson. Dekko aina aina jega lobo gípom nama lungai. Biala lockdown so langke ki gílama padu. So, sémé bulum na okumu dunggela. Okokkom idu je démé bulum ajjoko video so mogela tonkandung. So, lockdown so légang na ampe lungku bono ma molo dekko jega lobo mal lungai gígela kanga kanga video ko ngok channel so tonkan pam na. Odokké silo, porapong monam ajjoko tonkan ka. So, régam nolu kapé kato ji appíng comment box do comment ko bilangka. Odokké, konok Ridi Rani Doley ké video do, dégé Facebook do, YouTube do, dégam comment ém bilungai je, bím ngolu kapila vote ém biyen. Mising agom lukin mane kona dém émna. Dégé comment ém ako bitíl lungai. So, nolu appíng lupa je, nolu dekko lutobong. Bím dekko nolu lutakbong je upa aru, dém mulum pa liyobong kam na marak. So, besi ngolu Mising kona ko. So, Ebar dubar ko lugela odok pasot do bím ngolu luyi nam dém sapkupé lage émna mérak. Je séko momor sumane séko kaman. So, odok légang bím supak nolu appíng luyi teku kongkap émna mérak. So, bík lédu doin. Okol bím mo émna lumang, bík lédu doin aru bíkkém bíng konang lenye. So, odok légang appíng bím support to, support toka. Odokké bík lumur luya dém, nolu appíng kain main sugela bím luyi teku ka émna mérak. So, aduko aboi, odokké silok sé video sé kolom poru. So, kapé kato je appíng comment box do comment kori bilangka, saiyépé Mising réngam, udai.